I co-main event dzisiejszej gali K1 75 kg. Sławomir Pachny z Wataha Skoczków i Das Berserker Team Bielsko-Biała kontra Patryk Nikel, czempion Katowice, prawdziwy weteran, prawdziwa gwiazda Silesian MMA. Zobaczymy, jaki wachlarz umiejętności dzisiaj pokażą nam. O, i tutaj już... Tak, poluje na wysokie kopnięcie Patryk Nikel w zielonych spodenkach. Ale miałem wrażenie, że tam Sławek już otarł się o kolano Patryka. Tak, w poprzednim pojedynku również to widzieliśmy. No i Patryk Nikel jak istny snajper będzie polował właśnie na takie efektowne akcje. Ale próbuje odpowiadać jego rywal Sławomir Pachny. Trafia teraz Sławomir kapitalną kombinacją i oddaje niskim kopnięciem. Ogromny doping dla Patryka Nikla, który cały czas konsekwentnie szuka tych obrotowych akcji. Sławek na pewno o wiele bardziej dynamicznie rozpoczął tą walkę. Tak, Sławomir Pachny ma lepsze gabaryty, więc on powinien toczyć walkę z dystansu, a właśnie Patryk powinien go skracać. Chociaż to nie zawsze jest reguła. Zgadzam się z tobą. Poluje na frontalne kopnięcia Sławomir Pachny. Tutaj na temat Sławka za dużo tak naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, natomiast jeśli chodzi o Patryka, kilka jego walk oglądałem, nawet nie kilka, a wiele. I to jest chłopak, który potrafi bardzo dobrze i bardzo mocno kopać i to właśnie powinien wykorzystać. Tak, ja pamiętam galę VIP chyba w Siemianowicach Śląskich, gdzie Patryk Nikel po prostu wysokim kopnięciem zdjął rywala Krzysztofa Stramę. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Świetne niskie kopnięcie Patryka. Próbuje odpowiedzieć Sławomir, ale niecelnie. No i zaraz minie nam ostatnia minuta. Jeszcze minuta do końca pierwszej rundy. Oj, próbuje trafić Sławomir, ale nadział się na tą króciutką kontrę. Tutaj słyszymy kibiców jednego, jak i drugiego z panów. Ale chyba Patryk ma ich więcej. Mimo że jesteśmy w zawierciu. Tak poniekąd można powiedzieć, że Patryk walczył u siebie. Trochę tak. Mocny początek, teraz panowie trochę zjechali z tej intensywności. I ostatnie 30 sekund rundy pierwszej. Trafia Sławomir Pachny prawym i szukuje takiego jeszcze fronta. Końcóweczka. Patryk na chwilę obecną nie chce wyszczelać całego swojego Tak, arsenału, to są ale 3 rundy. ale on też właśnie bardzo często tak walczy. To samo było w walce z Dominikiem Parolem. Był też Tam taki, była niejednogłośna decyzja, jak dobrze pamiętam, tak, prawda? też był taki spokojny, a udało mu się tą walkę wygrać. Sławomir Pachny dostał teraz kopnięcie w krocze, co możemy zobaczyć na powtórce. I oczywiście Sławomir ma 5 minut czasu, żeby dojść do siebie, ale to na pewno potrwa krócej. Tak, już wraca do pojedynku Sławomir Pachny. Piątka, sportowa piątka. I zaraz koniec rundy pierwszej. Mocno wchodzi Sławomir Pachny, mamy clinch, są kolana i koniec odsłony rundy numer 1. Ta runda na pewno pierwsza mogła się podobać kibicom. Tak, bardzo wyrównana. Ciężko wskazać faworyta. Tak. Tutaj widzimy w narożniku Patryka Krzysztofa Mariańczyka. Tak, kapitalny trener właśnie K1, który między innymi wychował takiego zawodnika, jakim jest Patryk Nikel. Aj, dobra akcja Sławomira Pachnego, taki lewy sierpowy i go ponowił w tej akcji. I również poluje na frontalne kopnięcie, nawet takie z wyskoku. No te lewe sierpowe na pewno można wyróżnić Sławomira Pachnego. To jest jego broń, a Patryka Nikla bym powiedział te takie wysokie kopnięcia, ale też nie zawsze wysokie, bo są też middle kicki i nawet low kicki. Tak. Jest pełny wachlarz kopnięć. No tutaj mamy już masowanie Sławka, jego rąk. Czyżby się już troszeczkę spompowały? I zaraz rozpoczniemy rundę numer 2. K1, 75 kg.
Patryk Nikiel, zielone spodenki, Sławomir Pachny, spodenki żółte. Zobaczymy, co nam druga Runda odsłona pokaże. przyniesie, tak? Jest piątka i wracamy do bijatyki w formule K1. Zróbcie panowie dobre show, chętnie popatrzymy. Mimo że Patryk Nikiel jest właśnie kickbokserem, to oglądając jego Instagrama widzimy, że on bardzo często jeździ na zawody z brazylijskiego jiu-jitsu. Kiedyś chciałbym zobaczyć jego walkę w MMA. Widziałem jedną właśnie z Wojtkiem Bielasiem, to bodajże było na gali VIP 4 w Gliwicach. Wysokie kopnięcie, ale nie dochodzi celu. Na szczęście Sławomira, który odpowiada niskim kopnięciem. No zdecydowanie lepiej się ogląda ten pojedynek i trafia teraz Patryk Nikiel. Skontrowany Sławomir Pachny. Z Patryka twarzy nie wyczytasz dosłownie żadnych Nic. emocji. Ciągły poker face, nigdy nie wiesz, czego się możesz po nim spodziewać. Oj, teraz Sławomir Tak. Pachny ulokował lewy sierpowy na twarzy rywala. I chyba gdzieś tam troszeczkę głowa Patryka właśnie Odskoczyła. odleciała, tak, tak. Ale rozpuszcza tu ręce, machnął pośliznął się Patryk Nikiel. No mimo, że Patryk Nikiel gabarytowo nie jest może jakimś kolosem, ale jak on trafi, to naprawdę gasi światło niejednemu. Ma kowadło w łapie. Tak, są kowadełka i również te kopnięcia, tak jak teraz. Mimo, że to trochę na Łukisz poleciało, ale na pewno to odczuł Sławomir Pachny. No proszę, niespełna 90 sekund do zakończenia rundy numer 2 i teraz trafił Patryk Nikiel. Próbuje odpowiedzieć niskim kopnięciem jego rywal. Ale ta noga Patryka, patrz, już cała zaczerwieniona. Tak, tak, bo Sławomir Pachny lokuje również te low kicki. No jest to bardzo równy pojedynek. Brawo dla matchmakera, który właśnie zorganizował nam ten pojedynek. O, poślizną się, tu nie będzie liczenia. Ale mamy na zmianę właśnie to, co mówiłeś. Doping raz dla Patryka, teraz doping właśnie dla Sławomira. I tutaj próba uderzenia na dół przez Sławka. Ale bolą te nogi Patryka Nikla. Wydaje mi się, że zmienił pozycję. Proszę zobaczyć, jak jest lewa noga zaczerwieniona reprezentanta Chorzowa. I końcóweczka rundy numer 2, 20 sekund. Panowie, kto ruszy? Rusza Patryk Nikiel. Jest middle kick. Ajajaj, szkoda, że się Ale pośliznął teraz. Właśnie, to chciałem powiedzieć, że tutaj nam się Patryk poślizgnął. Wydaje się, że wstrząsnął Sławomir na Pachnego na sam koniec tej odsłony. I trochę to poślizgnięcie uratowało go. Koniec rundy numer 2. Ta walka jest na tyle wyrównana, że naprawdę ciężko jest wskazać jakiegoś Faworyta. No, faworyta. Tak. nie zdziwiłbym się, jeżeli w tym momencie mamy remis na kartach punktowych, czyli 19-19. No i ta trzecia odsłona będzie tą decydującą. Patryk już w swojej karierze miał jeden przypadek, w którym zremisował walkę. Tak, to było w Bytomiu na Silesian MMA. Tak jest. Z Cappuccino tam się bił chyba w main evencie, ale no teraz wypadł mi z głowy jego rywal. Zobaczymy te powtórki. No te lewe sierpowe Sławomira Pachnego wchodziły i tu jest ta końcówka, nie. Ja bardzo lubię oglądać walki Patryka ze względu na to, że on naprawdę nie kalkuluje i on daje tą przestrzeń swojemu rywalowi właśnie, żeby się też rywal trochę powyszczelał. O właśnie to jest to. Ten fragment, o którym mówiłem, no trafił Patryk Nikiel, chciał wyprowadzić wysokie kopnięcie, no i pośliznął się nam. Rzeczywiście Mateusz, ta mata bywa taka śliska, no bo często mamy na galach takie poślizgnięcia. Zgadzam się z tobą, tutaj jeszcze dochodzi do tego oczywiście podzawodników, no bo to wiesz, trzeba też na pewno wziąć pod uwagę. I znowu sportowe zachowanie. I runda numer 3. To jest bardzo wyrównane starcie, ale kapitalnie się to ogląda.
No, spodziewałem się może tutaj bardziej jakiegoś skończenia, pójścia po jakiś knockout, ale to jest, no ciężko to zrobić, bo poziom jest bardzo równy. Jestem na pewno pozytywnie zaskoczony w ogóle dyspozycją Sławka w tej walce. Tak, ale Sławomir Pachny to jest prawdziwy, no, bijok, on się kapitalnie wręcz potrafi otworzyć w każdej walce i tak jak teraz, te niskie kopnięcie, na pewno zabolało to Patryka Nikla, który teraz orbituje nam po klatce, ale odpowiada akcjami sierpowymi. Boli ta noga, bardzo boli. No ciekawe jak to wygląda na tych kartach punktowych. Już lada moment się dowiemy. Tak, teraz wydaje mi się, że trafił na piszczel. Sławomir Pachny, na pewno go bolało i rozpuszcza ręce. Tych dwóch panów dopiero będzie wszystko bolało po walce. Tak, wiesz? jutro. Tak, jak adrenalina, nawet dzisiaj, ale jak adrenalina zejdzie. I Patryk Nikiel podkręca tempo, jest kolano Sławomira Pachnego. Ale chyba nie trafi one. Ale blisko było, no te warunki jednak robią robotę i te akcje tymi kończynami. Lewy sierpowy, proszę. Już trafiony. Chciałem powiedzieć, że właśnie te akcje nogami są chyba na korzyść Sławomira Pachnego. A tam gdzieś się krew pojawiła? Takie mam wrażenie, że Na twarzy czy na... na spodenkach. Być może rozbity piszczel z jednej, a i drugiej strony, bo tam panowie naprawdę biją się na granicy. Tak, ale no, miałem takie wrażenie, że na spodenkach Patryka gdzieś tam krew była. Ja nie widzę krwi, ale na pewno widzę bardzo obitą nogę Patryka Nikla. No też nie ma co się dziwić, Sławek naprawdę podczas dzisiejszego pojedynku dosyć mocno okopywał i celnie tą nogę. I końcóweczka rundy numer 3. Kto podkręci, kto rzuci jeszcze mocne uderzenie, robi to Sławomir Pachny. Ale odpowiada Patryk Nikel, nie jest bierny. Mamy 20 sekund do końca tej walki. Ależ będzie końcówka mocna, trafia Patryk Nikel. Orbituje nam Sławomir Pachny. Jestem naprawdę ciekaw już decyzji sędziów. Będzie na żyletki, to będzie na żyletki. Trafia Sławomir Pachny. Czy odpowie jeszcze Patryk Nikel na sam koniec? Tak, ale niecelnie. No proszę, no ciekawy jestem werdyktu. I to jest walka, której oczekiwałem. Tak jest. No ciekawe, no panowie, arbitrzy będą mieć ręce pełne roboty tak naprawdę, no bo 3 rundy, Ale czekaj. ciężko zliczyć. Wejdę w zdanie. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, natomiast tutaj Sławek bardzo pewny Tak, siebie. ręce A w górę. dobra, Patryk robi już dokładnie to samo. Wiesz, kiedyś zawodnicy myśleli, że te 10 sekund po zakończeniu walki, kiedy właśnie dasz ręce do góry, może wpłynąć potencjalnie na werdykt, ale okazało się, że jednak nie ma to znaczenia. W tej walce na pewno nie. Pamiętam chyba była walka Janka Błachowicza, gdzie po walce był bardzo zmęczony i właśnie sobie siedział i od razu trener już powiedział: Janek, wstawaj, wstawaj, sędziowie patrzą. Everybody jump when the bass hits. A więc zapraszam do werdyktu. Za nami już co-main event dzisiejszego wydarzenia, jakim jest Silesian MMA 24, w którym zmierzyli się Wataha Muay Thai z Choczów, Das Berserkers Team, Bielsko-Biała, Sławomir Pachny, czampion Katowice Patryk Nikel. Ja już wiem, za moment dowiecie się i wy. Co-main event dzisiejszej gali Silesian MMA 24 poprzez jednogłośną decyzję sędziów zwycięża Sławomir Pachny. Like it really rough, guy.
just can't get enough guy. Just always a puff guy. So you're a tough guy, like it really rough guy. Just can't get enough guy. Just always a puff guy. Tough guy. Just can't get enough. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh. I'm the bad guy. Duh. A ze mną jest już zwycięski, szczęśliwy, pełen emocji Sławek Pachny. No ten co-main event przysporzył wielu emocji i miałem wrażenie, że wybuchł wulkan radości po werdykcie z twojej strony. Czyli tak ciasna walka, jaką widzieliśmy, nie dawała ci pewności, że to twoja ręka pójdzie ku górze. Powiem tak, w pierwszej kolejności chciałbym podziękować organizatorowi, że naprawdę postawił poprzeczkę wysoko. Dał mnie na con-main event, no, tak naprawdę dzisiaj debiutowałem zawodowo. Dziękuję za wsparcie moim wspaniałym kibicom z Watachy oraz moim kurwa braciom z Bielska i z Sosnowca, mojemu szwagrowi, który tutaj z moją narzeczoną, przyszłą żoną przyjechał. Przede wszystkim wielkie podziękowania dla trenera Seby, bo jaką robotę zrobiliśmy w stójce, bo wywodzę się ze stójki, bo startowałem wcześniej w MMA w klubie Das Berserker Team Bielsko-Biała pod okiem trenera Herczyka, któremu też dziękuję za przygotowania i go pozdrawiam. No ale praca nie pozwala mi, żebym trenował gdzieś tam MMA i zostaję na razie przy stójce. Debiut udany. Dziękuję mojemu narożnikowi za wsparcie w całych przygotowaniach, za to, że ze mną jeżdżą zawsze. No i wszystkim moim kibicom, którzy nie dojechali, za wiarę. Naprawdę dostałem mnóstwo wiadomości. Każdy mi życzy powodzenia, każdy wie, jakim jestem człowiekiem. Ja pracuję od poniedziałku do piątku w normalnej pracy. Ja potrafiłem na 10 minut wracać do domu, gdzie wielkie podziękowania i szacunek tutaj dla mojej narzeczonej, że to znosiła, bo potrafiłem być 10 minut w domu po pracy, żeby się przebrać, wziąć rzeczy na trening i jechać do Watachy na trening. I tak wygląda moje życie. Piątek, sobota, dodatkowo praca nocna. Ciężkie życie sportowca, ale da się. Naprawdę szacunek, dziękuję wszystkim za wsparcie i za możliwość dania fajnej wam walki. No i rywal nie byle jaki, też trzeba powiedzieć, bo można powiedzieć, że bohater miejscowej publiczności. I przepraszam z całym szacunkiem do Patryka, że naprawdę ja się do niego zgłosiłem, bo wiedziałem, że twardy, charakterny zawodnik. I chodziło mi o to, żeby dać mocną walkę, nie wiedziałem, czy to werdykt będzie po mojej stronie, czy nie. Dałem sobie poprzeczkę wysoko i dziękuję chłopakowi młodemu za twardą bitkę. No i co, pozdrawiam i dziękuję was wszystkich. Zróbcie jeszcze raz potężny hałas dla zwycięzcy co-main eventu dzisiejszej gali Silesian MMA 24, którym jest oczywiście Sławomir Pachny!